Te hás gorí Insaniyot TV channel or mastor Nukumal wasita loiyóre añára incállah dua aziya motor háit tákan incállah bollokor maincé zasé zorurot fura gorí faredde yíano bicí cúkuriya. Te hás gorí yór mazé hodún manúic tíaiyé, bicí kúci óiye manúic gíne. Dekíyore motor háit tákano dekíyore bicí kúci óiye, alhamdulillah. Aziya tará bosór aiccé lóti 4 bosór foijjonto ekkán motor háit tá no deké de, aziya yá uggúa báiye zibár naki Muhammad Bakir. Hás gorí ó báiyain, bái báiye hotá hoói no zaner, hotá hoitó sádde ki hoói faron ó báiyain? Ze mahalla gánor modde, ze mosjid gánor modde 4 bosór foijjonto mane ki motor háit tá no accíl, manúic uggúa moille duróttun de asé, keraya gorí motor háit tá aní de asé, manúic ibáre dohón gorá foré. Te híndilla ekkán zahar modde Insaniyot TV channel or modde ekkán motor háit tá lai video uththíl. Hé video gán Muhammad Bakar báiye dekí aná de asé, aijja ekkán motor háit tá mucáhada goijjé añárar koumor mane ki bái, baf báiyaindóre. Tóile baf báiyain kúci ói aná de asé, becá bicí dua ókkol gorér, hás gorí Bakar báiyor lai. Toi aró hoitó sádde, toi aró ki hoó só, hoitó sádde héndilla mosjid, héndilla mahalla aró bicí asé eçé motor háit tá nai de. Zudi cíndilla honó uggúa báiyattún sóab hábattú mone hoó dui dekíle motor háit tá zudi dito mone hoó, uore zibá lombor dohó, lombor iyór mazé kontak gorí onoráo di faribá. Tóile báiyain, please video share goró, video yián share goríle sóab faibá, video yiánor mazé like marile sóab faibá, dindilla ekkán video onorá like mari do. Te íba zasé aziya mane video gán lot faiyé zasé, alhamdulillah. Te zasé aziya mosjid yíanor modde zasé aziya zorurot fura gorí diyé incállah dua. Te aziya bái báiye zasé thiañre thiañ no sa, fura duniyar koum Ruáingga zasé mane kissú duk fadde yíanolla buli aziya bái báiye zasé bicí rahámot laiggé yíanolla buli onoráre aziya zasé ekkán motor háit tá zorurot fura goijjé. Tóile hás gorí aññí incállah onorár bái mastor Cúncu hás gorí Insaniyot TV channel or modde onorá barbar zasé aiyóre social media t házir óiyore onorár montú mosjid háit tá lagó ziyán lagó yían zasé aññí mane incállah aníyore di diyáno bicí cúkuriya. Te hás gorí ze báiye diyé báiyolla añára ekkána gorí moloi sáb ze ekkána gorí añára át tuliyore dua magi yían asé incállah dua mane onoráyo. Walla, añára ekkána golla. Zekkán niki háit tá walla montú loiyóre walla dua gorir. Walla, ibe yián hon añára nize húde aní háizi de walla. Añár bái Cakir báiye, Cakir báiyor bái boro bái, iba iba kere modot goijjé, incállah añára modot tán yián. Añár boro bái desi bos. Iba iye ekkán modot goijjé, añára tin nombor bolok miliyóre kemp 17 or mazé, 94 or tin nombor bolok miliyóre ekkán mosjid, yián mazé añára bolok accíl lóti ekkán motor háit tá uzu gorí no fari. Añár báiye diyé de yián cúkuriya, Allar hañsé aijja cúkuriya gorí, dua gorí. Ei añár bái yar Muhammad Bakir. Cúncu báiyor wasita loi, iba kilip dile onorá faiyón. Ei di faijjó de yián, onorá yián añára mosjidor mazé diyón de yián becá beci cúkuriya gorí. Añárar murubbi ókkol, zedún murubbi asé, iyan mazé zedún házir óiye, beggún onorá cúkuriya gorí, kiyamotor maátor mazé Allah taala onoré ei yiánor wasita loiyóre jonnot boccic gorouk. Onor óite onor ekena boccic gorouk, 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 bái beradar ekena bal bacca beggúnor walla yiánor usile walla jonnot boccic gorouk buli añára dua gorí. Allah taala tuáñre, tuáñr onor de, onor bái beradar, onor ekena boccic beggún loiyóre yiánor wasita loi jonnotul firdous zaga nosib gorouk. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, beca beci kúci lage. Sar mocci alhamdulillah, onolla dua gora zaibo. Yián zetún táke etodin isale sóab onolla foóñsibo buli añára acá gorí. Kiyamot aiyé foijjonto onolla yián isale sóabor ekkán baki boni lage. Alhamdulillah, alhamdulillah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.